Yes, so my people, my people, news reaching us right now be say Yul Edochie is hospitalized. Yes, so e don burst. E burst, burst, come burst full everywhere. Yes, so he has been hospitalized. You know say we come talk 2 days ago say him delete all the pictures wey have to do with Judy, Judy, Judy for him Instagram page. He delete Juju picture and the picture of the son wey Juju born for am, and even the news wey him put the day wey him come announce say him don marry another woman o, and him don get another son from the woman. Dem dey tell this man since say make him go do DNA test whether that pikin na him own. He no gree. This man come use him hand, carry him hand, sell him family, put for social media. People come drag them left, right, and center. Okay, guys, now when him don lost him son, na there people come dey talk. You sure say no be you buy market wey you dey sell so? You sure say no be you carry the ant wey follow wood come house, wey lizard come take dey follow your compound up and down? Na him come do o. Dem come go do DNA test o. Even as the son reveal himself, I believe say all this thing come make am come say, ah, this one no be ordinary hand. Na there dem come dey find wetin happen, wetin happen, wetin kill Kambili, wetin you sure say this woman na for real, wetin come make pikin wey no sick come suddenly come kpai like that. Na there o, na dem come say DNA test don come out o. Na there o, as him just see say DNA test come out, wey dem take check whether the Juju pikin wey dem say na him son, whether true true na him blood na him the pikin carry. Na there him come see say pikin no be him own. DNA test result come show say pikin no be you blood e carry, say na another person blood o, and I believe say maybe na Obasi blood e carry, abi na another person. Na there o, na him come go see himself for hospital. Dem come hospitalize Yul Edochie because wetin him eyes see no be wetin him mouth fit talk. I tell una at the beginning for this video say e don burst, burst, e come burst full everywhere. The thing wey dem say make this man go do since, e no gree do am. Now the result don come out. E don see am say e use him hand buy market wey come big pass am. Na there, as him come dey hospital, come see say the result no be him own. Na there o, na him dem come say, ah, make dem put am for bed, make him no come die for the kind surprise wey him see o. Na there dem come put am for bed. E come from for hospital bed o. Na there him come delete all the pictures wey have to do with Juju and the son wey e carry come put for him neck say na him own. As people dey drag am, dey talk say, ah, e don remove picture wey connect to Juju and everything wey connect to Juju and the son wey no be him own wey go carry come. Na there o, na him come say, okay, make dem for leave am hand, make e be like say na just say him wan remove picture. Na there him come remove all the pictures wey come remain there. Na so, but the truth be say DNA test result don come out and Juju pikin no be Yul Edochie get am. Dem no know who get am. Na there, na him the thing, as the thing take shock am, na him doctor say, oya, come stay for bed before you go come die follow your own pikin. This one no be joke matter. Make we still sustain you. Make you for fit bear the loss. Make you still fit bear wetin you take your hand buy come house. Na so, my people. E good make man dey put him this thing for one place. If you marry, make you love your wife no matter the condition. Make you appreciate your woman, because you fit buy market wey you no go fit sell. The market go come dey for your head. You go dey dey wait make who go buy come buy. Whether you go, nobody, this kind one na you don buy am, nobody gree come buy am because the market big pass am. So if you come buy am, e come dey heavy you, how you wan do am? Na so, my people, Yul Edochie go learn im lesson now, abi? E burst, burst full everywhere, my people. E burst, burst full everywhere. So na so now say make I come still tell una o wetin dey happen o. Make I come still tell una say see wetin Yul Edochie use im hand carry come house o. Ehen, na so Yul Edochie kinsmen come still tell Yul Edochie say dem don give am 21 days make him take go return bride price o. Dem say make him return bride price. The money wey him take marry Juju, make him return am. If him no return am, na there wahala go dey o. So guys, make we see whether him go return am. Abeg, if una don watch reach this time, I say a big thank you to all of una wey dey watch, my returning subscribers, people wey dey subscribe. I say a big thank you to una. If you know say you never subscribe and you just come across this my video for the first time, please do follow what you see display on the screen, which is to give this video a big thumbs up, Subscribe if you have not, and click on that post notification bell there so you will always get notified anytime I post a hot gist like this. I love you guys. Thank you to everyone that have been watching. I'll catch you soon in another hot, juicy, juicy gist.